Bonjour, bienvenue dans cette parenthèse Slow Life. Avec moi, prenez quelques minutes pour ralentir le rythme. Pas comme un exercice à réussir. Plutôt comme une petite histoire à écouter, tranquillement. Aujourd'hui, nous partons d'une situation simple, rester sensible sans devenir une éponge émotionnelle. Ce soir, la lumière tombe différemment sur les murs de la maison. Une lueur dorée, presque liquide, glisse entre les branches du cerisier que j'ai planté il y a 2 ans. Elle dessine des motifs mouvants sur le parquet, comme si la journée elle-même cherchait à se poser. Je m'assois près de la fenêtre, une tasse de thé à moitié oubliée entre les mains. La vapeur s'élève, se mêle à l'air, et pour un instant, je ne suis plus tout à fait là. Juste un peu moins pressé, un peu moins bruyant. Juste assez présent pour sentir la chaleur des questions qui traversent l'esprit sans s'y accrocher. Ce soir, je ne cherche pas à résoudre quoi que ce soit. Je veux seulement sentir ce qui est doux, ce qui ne pèse pas, ce qui respire avec moi sans que j'aie à forcer le rythme. Une feuille morte tombe sur le rebord de la fenêtre. Elle tourne lentement, comme une danseuse qui aurait oublié les pas mais pas la grâce. Je la regarde, et je me souviens de ces matins où je ramassais les feuilles avec une petite pelle en métal, comme si chaque geste comptait pour quelque chose de plus grand. Aujourd'hui, je la laisse là. Elle fera son chemin, et moi le mien. Le vent soulève un coin de la nappe en lin que ma grand-mère avait brodé à la main. Les fils de coton, usés par le temps, tracent des chemins irréguliers, comme des cicatrices de vie bien vécues. Je passe un doigt sur les coutures. Elles ne sont pas parfaites, mais elles tiennent. Et c'est déjà beaucoup. Dans la cuisine, la bouilloire siffle. Un son simple, répétitif, qui ramène tout à sa place. Je me lève pour éteindre le feu, et en soulevant le couvercle, je vois l'eau frémir, presque timide, comme si elle hésitait à se transformer. Je souris. Il y a dans ce geste une forme de confiance. L'eau sait qu'elle deviendra vapeur, puis rien de plus qu'une buée sur la vitre. Pas de drame, pas de résistance. Juste une transformation douce, naturelle. Le chat se love contre mes jambes. Son ronron est une vibration régulière, un métronome invisible qui berce mes pensées. Je me demande s'il sait, lui, ce que c'est que d'être sensible sans être une éponge. Il a l'air de savoir se fermer quand il en a besoin, de choisir ses moments. Peut-être que la sagesse est là, finalement, ne pas tout absorber, mais laisser passer ce qui doit l'être. Dehors, la nuit tombe vraiment maintenant. Les ombres s'allongent entre les pierres du jardin, et les dernières lueurs du ciel se reflètent dans la flaque d'eau laissée par l'arrosage du matin. Une goutte tombe du robinet, une seule, et le silence qui suit est plus parlant que 1000 mots. Le monde continue de tourner, mais il le fait à son rythme, sans se presser. Et moi, ce soir, je choisis de faire de même. Demain, il y aura peut-être des choses à régler, des émotions à trier, des décisions à prendre. Mais pour l'instant, il n'y a que cette feuille sur le rebord de la fenêtre, ce chat qui respire contre mes jambes, cette bouilloire qui a fini de chanter. Et cette idée, toute simple, que la sensibilité n'a pas besoin de se prouver quoi que ce soit. Elle peut juste exister, comme la lumière qui persiste après le coucher du soleil, même quand on ne la voit plus. Demain, je reprendrai mon chemin. Mais ce soir, je reste là, dans cette parenthèse où tout est à sa place, même les questions sans réponse. Et c'est déjà assez.